Nimbag nga oras nagasat nga daw sumangbay kada kayo tibiyang ti silver screen itatang lawas. Ni Mon Confiado wenno Ramon Veroy Confiado iti pudpud nga biag kat naipasngay di March 19, 1968 iti Sampaloc, Manila. Maysa kadag iti veteranong aktor, theater performer, producer ken negosyante nga nasikat, kas maysa nga kalaingan nga character actor sa iti Pilipinas. Nasurok talo nga dekada nga aktibo iti industriya ti pelikula, telebisyon ken teatro. Numan pa'y di makalisunay ti pamilya nga sidag ti lubong ti pelikula, sana nga dagos nga sinarak ti panagartista. Nagturpos isuna iti Bachelor of Science in Civil Engineering iti Mapua Institute of Technology kan imuna nga nagtrabaho kan nagnegosyo sakbay nga simrak iti showbiz. Sigon kanimon, naira na laang nga nairaman isuna iti maysa nga pelikula idi nang pabulod ti lugan para iti maysa nga shooting, nga iso tinagrugyan ti interes na iti panagarte. Aging gay na lukoy sunan ti Vatican Director ani Peke Galiaga nga seryos mo ang tinasao nga karera. Ti ama ni Mon kada iti veteranong aktor ani Angel Confiado nagbaling nga sikat nga character actor manipod dekada 1950 aging ga 1990s. Ni Mon kat anak ni Angel iti may kadwa nga pamilya na. Gapud masansan nga isurot ti ama na kada iti shooting isun ti demakalan na kana sursuro na ti disiplina ken panagayat iti panagarami ti pelikula. Inbingay ni Mon nga dakkel nga impluwensya kan kuana ti amana ta ining matangan nano kasano nga trabaho nga danti dedikasyon ken respeto ti tunggal produksyon. Dagiti naso nga kapadasan ket isu tinagbalin nga pundasyon ti panagbalin nga professional actor. No may panggap iti bukod nga pamilya, agtaltalin na ada pribado ni Mon tasan unay nga mangibingbingay ti personal nga detalye, may panggap iti asawa wenno anak na, takayat na nga dayo iday ti mata ti publiko. Simrek ni Monty Showbiz di 1992 kat imbes nga tipikal nga leading man, napaspas nga namammo kas maysa nga versatile character actor nga kabaalan na nga gakam kas kontrabida, pulis, soldado, kriminal, politiko, padi, ama, wenno historical figure. Maysa kadagita ipampanakkel na kat ipanagaramat ti method acting ana palaos nga inadal na ti personalidad, garaw, panagsao kan uray ti physical alang nga ti karakter sakbay ng akman. Masansan iso lang agkisa minognayon ti dagsan agpakalbo agpatubo ti barbas wenno sukatan ti panagsauna tapno agbalina na pudno iti tunggal akman na. Nasikat ni Mon kas maysa nga respected actor ti pagilian gapu ti dedikasyon na iti tunggal karakter. Saan agpilpili ti akam kan patyan na nga awan ti basit nga role no nalaing ti mga kam. Gapu dayta kadag tultuloy iso na nga pagtaltalkan dagiti director iti mainstream man wenno independent films. Itagdama may bilang suna kas kalaingan nga character actor iti henerasyon na kan ti panagakam na kas Emilio Aguinaldo kan nagtaltalinaad nga nalatak na interpretasyon tinasaw nga historical personality ti pelikula Pilipino. Dagiti sumaganad nga nagparangan na pelikula 1992 ti Bayani, 1995 ti Mulanay sa Pusod ng Paraiso, 1998 ti Jose Rizal, 2001 ti Bagong Buwan, 2004 ti Panaghoy sa Suba, 2005 ti Crying Ladies, 2008 ti Faces of Love nga nangabak iti Fama's Best Supporting Actor, 2009 ti Manoro, 2010 iti Noy, 2012 ti Dai Womb, 2014 ti Bonifacio ang unang Pangulo, 2015 ti General Luna, 2016 ti Marosa, 2017 ti Extra Service, 2018 ti Goyo, The Boy General kas Emilio Aguinaldo ken mga gabing kasing haba ng hair ko nga nangabak iti Fama's Best Supporting Actor, 2020 ti The Boy Foretold by the Stars, 2021 iti Arisaka Carlos, 2022 iti Nananahimik ang Gabi, 2023 ti The Fisher, 2025 Quezon kas Emilio Aguinaldo. Dagiti daduma pa nga napatag nga pelikula nga nagparangan na kati Sigwa 2010, Buaya 2014, Honor Thy Father 2015, Bliss 2017, Respeto iti 2017, Quaresma 2019, Mama Sapano Now It Can Be Told 2022, Ken Katips 2021 nga naipabuyang kadagiti pagsinyan iti 2022. Namindwa nga nangabak iti Fama's Best Supporting Actor ni Mon nga iso ti Faces of Love iti 2008 ken mga gabing kasing haba ng hair ko iti 2018. Nakawat pa iso na taduang nominasyon manipod tagduduba nga award-giving bodies kas ti PMP's Star Awards ken Young Critics Circle. Daytan ti biyang ti silver screen tangalawas dayti ni Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines!